nggak bayar guys. Nah, kita subscribe, udah selesai. Nah, kita WhatsApp dan like, udah selesai. Sekarang kita akan menyambung misi yang kemarin. Ini misi yang saya buat sendiri ya. Nah, pesawat terbang ini harus melintasi badai guys. Itu kita sampai menuju penerbangan dan melandas pada sini. Sekarang kita akan mengambil ya. Left one dulu. And John stared off the street light. Left three. Left full. Ya, kita terbang. Nah, kalau kalian masih baru pemula, baru mencoba pesawat terbang ini, kalian gunakan L2 dan R2 ini ya. Kalau kalian sudah pro, bisa pakai joysticknya gerakan. Kalau pakai joystick dia susah kali guys. Terus ya kayak gitu saya tuh pakai L2 dan R2. Kalau mau buat keseruan, saya juga akan beri ide ke kalian keseruan apa yang paling seru yang kalian bisa buat di rumah dengan barang-barang seadanya. Kita udah mau sampai guys. Nah, sekarang kita akan lewati gedung ini kalau bisa. Ya, mesin mati guys. Mesin mati boy. Mede, mesin mati. Jangan lupa juga di subscribe dan like semua video di Trickstar FR. Nah, kalian akan diajarkan. Belajar dengan di rumah, kalian akan diajarkan di sana. Ada materi matematika, IPA, IPS, IKN, dan lain sebagainya. Ada materi SMP, ada materi SD, SMA tidak ada karena yang buat itu kelas 6. Dan kita akan terus lulus ini apa yang kalian jadi dan boom ya kembali ini kalian jangan punya apa-apa biar kalian mencari sendirinya. Dari sini tidak boleh menggunakan joystick dan memakai R2 dan L2. L2 untuk membelokkan ke kiri, R2 untuk membelokkan ke kanan. Dan kalau ini mencapai banyak likes ya dari video sebelumnya, saya akan membuat trik dan tips agar trik and tips menjadi YouTuber. Sekarang kita akan memberikan ini ya. Pakai kotak biasa ya. Nah, udah selesai misi kita hari ini. Dan sekarang kita akan penutupan.
ya guys, cukup sekian dulu video kita hari ini. Semoga ini terhibur dan bermanfaat buat kalian semua. Dan stay at home. Jangan lupa di like, comment, subscribe, nyalakan notifikasinya agar kalian dapat notifikasi video-video baru dari Ujo Sablon.